Haino hai tini bisi 2023 ni talhing talni nokha 31 ni salo Bangladeshi manjaokha Korbuk sub division bai khopjak Elmara o. Koktwmani bisingtwi sawi manmani Korbuk ni SDPO Gomonjoy Reang phungni soti damba ni simino naga checking khlaio Elmara o. Yagulo Silachari ni simin awai thangnai Bangladeshi no suspect wngwi kok swngna thangthani kok charwgwi manliya wngwi romjakha Bangladeshi. Laikheno uanama singsa borok Aadhaar card swnamwi paikha, PAN card suda phano swnamwi paikha. Khwnai nailiyano Tripuri khorangni mangpilio SDPO ni khuk baithangno. Tini chwng phung simino 5ta ni simino chwng naka checking, Ailmara naka. Ang OC, ake three officer, Ailmara SPO camp, o naka o chwng obo khai tongmani ta. Tei bus phaikha, bus ni mung tamo tong? Kotha Chilo. Kotha Chilo bus phaikha, bus phaikha khe chwng checking khaikha. Checking khaikhe je suspected tin jona mankha, je chwla kwnwi bwrwi kaisa. Borok to gosiya, borok berainai phaiwi sa, borok berainai phaiwi jokhon kha borok samai wngkha, thatham mogo jakha ta. Akhe ulo khe chwng thana twlangkha, thana twlangwi borokno kok songkha ba interrogation khaikha. Interrogation khaimani por khe borok ma sakha, borok Bangladesh ni, je kaisa khe bo 2 bochor, dui khe bo 2 bochor swkang phaikha, kaisa khe bo 6 months swkang phaikha. Te bini bo Sukanto Barua hinwi sakha bo. Bini babu ni bo Joy Mongol Barua. Borok tongma khe Lama, Belsori, Bangladesh, Cox's Bazar. Bandarban ta. Tai kaisa ni bumung khe Moni Barua, Chapi. Bupha ni khe Sukladon Barua, o Belsori no. Tai kaisa bwrwi tongo Tikli Barua, bo khe West Bengal kaijak. Borok tamo jeta kirima singsa jeta, borokni bumung alada khaiwi oro uchit India ni obo khaikha Aadhaar card. Abo khe kirima singsa tamo bagwi hinkhe no naidi hai khe daily no phai tongna, tak chwng romwi se sai mano. Ang jeta chini Aadhaar card o borokni photo tongo, kintu abo onno bumungo, borokni bumung ya, jemon Roni Kumar, ahai khe Barua hai swijak twi, kaisa khe Saha, kintu o je Aadhaar card o borokni photo swlamjak. Tak chwng borok khe tini bar khamu, akhe jeta chwng tak jorao naikolma bai tak jora chwng manmani, bono borokno twi rwmani tongo, borokno bo chwng arrest khainai, kaisani 5000 khe borok ma rinai. Tini borok barnani. Borok train bai phaio, West Bengal ni train bai phaio, abo kena khaikha, abo khe bus bai phaikha. Tak chwng thana o case nanai khna borokno court o rohornai, chwng kok swnglai tongkho, tabuk borok hai borok no aswk buisoi, borok Bangladesh no, sui no Bangladesh ni. Khe sir, borokni yago tam tam manjak? Borokni yago 6090 taka mankha, 12 taka Bangladeshi, charta Android mobile khe ri sok tongkha. Sir, je borokno romani somoyo OC, OC ni bumung tamo? Sonesh Debbarma tongo, probationer tongo, Jahangir Hussain, Jama Mohan song tongo, SP rok tongo, chini staff to tongo no, chwng phung chingo vehicle checking khai tongmani ta, naka o, chini naka o. Sir, amni ni sini? Ang SDPO Korbuk. Chwng sudu tini ya, skang bo romkha, oboiso chwng romnai naikol, prai no chwng naikol tongo, je bode ekta para para wng tongkha, tam bagwi khe. Onno jaga di borok hoito, age to jang chini borok simi se par wngo. Tamo hwnkhe chini je counterpart, chini Korbuk ni counterpart, prai 80% se chini ST, mane Chakma, Tripuri. Kintu er moddhe tago wansa bo bodi lai soka. Tar mane ki ang wansa tribal ni kok ya. Mane chini jang easy wngjak khna ta. Chwng BSF bai kok salaikha er moddhe o. Er kamo kok salaikha, easy bo salaikha chwng. Bai khe chwng bono stop khaimai. Tamo bagwi bo to chini bodi se lama khai tongjak kha hinkhe, chini Korbuk di se lama khai tongjak kha hinkhe, chwng tak siruk man se siruk khe bodi kotobar phai tongna, kotobar thang tongna. Chwng chesta khai tongo bono mwthangnani bagwi.